Khorjeigi Nachom na miyam da kutol tamjari upon the magic road. Film asi 2021 da release tawkiba family, fantasy amadi fairy tale category oiba Russian movie amani. Film asi ki director Oleg Pogodin. Fare marup sing ai film gi wari haujarage. Aina haibada soi ki balan ki basi thabu yawma tamda mayam da ngakpi nabu gi damak nolok jari. Film gi haurak pasaruk tai koina farmhouse amabu uba phangi. Matam asi numidang gi matamni. Amadi mithak laba mangal amasu farmhouse asigi manakta ui. Uriba mithak laba mangal asi atai karigi sunatte. Masi magical creature amagi mangal ni. Mathangi ayukta farmhouse asigi mapuna kanagumbana mahaki farm adubu manghalamle haibasi khangle. Masida farm apu adu adukimatik saurami. Maramdi numidangda ukiba angakpa mangal duna maram oiraga farmhouse adubu manghalamle bani. Farm apu na mahaki machanupa ahum makpu kaurami. Aduga masa ahum duda farm adubu senanabasu hairami. Mahaki masa ahum dugi marakta khwaidiki atonba John busu udli. John bu mapa amadi mahaki mayambasingna yamna pangba miyoi amagumna uribani. Maram asina John gi mayamba animakna John gi pangjaba samjaba mawong asigi khutong chaba lawraka mahakpu matonta farm asi senanaba thabaksu sinarami. Isam samjaba John na mayambasingi wafam adu yarami. Amade farm asibu matonta ngak senabagidamak mahak sem sarami. Asumna nimidangi matamda John na farm adubu senaringaida mahakna khonjel amakak taraklami. John na mamai leithokduna yengluba matamda mahaki tungda angauba machugi yamna chawraba sagol ama leptuna leramba ure. Asuk chawkhraba angauba masugi sagol asibu uba matamda John yamna ngaklami. Mahakna sagol adubu fanabu hotnarami. Amadi thabri ama sagol dutamna langlaklami. Sagol adusu yamna yangna senba horaklami. John na sagol adu punkriba thabri adubu farm mathaktagi pairami. Maram asina John busu sagol aduna singduna pukhirami. Ngaihak chelaba tungda sagol adusu chumna senba ngamlaktabadagi leikhomna pik thalaba kom amada tasilami. John na sagol adugi mateng pangduna sagol dubu kom dudagi singthatpirami. Matam duda John na sagol adugi mamittagi mapi taba uraklami. Madu ubada John yamna nungaitaba phawrami. Amadi John na sagol adubu farm asida amuk hana laklaganu haina hairaga mahakpu thadokirami. Sagol aduna su John da thakachari hairamlaga mafam dudagi senkre. Aduga John sumayunda halakle. Ayuki matamda John na mahaki farm dagi khonjel ama amuk hanna tarakpadagi yengluba matamda mahaki farmhouse aduda sagol ani pullaga leiramle. Masibu uraga John na wakhal taba nangdringaida khonjel amana John da madu nahaki khudol potni hairai. John na matung onthoklaga yengluba matamda yamna apikpa sagol ama leirami. Sagol asina mahaki maming fall kawi haina John da masak taklami. Tasengbadi fall John na mamangi ahingda thadokiba angauba sagol adugi masa oirami. Fall na John da hairai aigi imana nangbu yamna thagatlhawi. Aduna sagol ani asibu nangidamak khudol pot oina pirakpani. John na masi tabada yamna haraurami. Matam asida John na mapagi khonjel tarai. John yamna thuna mapalda thoklaklami. Amade farmhouse aduda mapabu sanghandanabagidamak thong lonsinduna thamlami. Mapana satkraba tungda John fall gi mathakta tonglami. Fall na yamna yangna chelami. Fall gi ayangbusi ubada John yamna ngaklami. Mafam ama yobada fall na khonglaklami. Fall na khong batabadagi farmhouse ta lehoba sagol ani desu fall gi manakta yamna thuna yorukle. John na sagol ani asibu kaithelda yonthoklage khalaklami. Asumna John na kaithelda sagol ani du puraga lakpa matamda mafam dugi miyam pumba sagol sing adugi fajabu ubada yamna ngaknarami. Mamang matamda kanagumba miyoi amatana asigumna yamna fajaraba sagol amukta ukhijri. Miyoi kaya kayana sagol asibu John dagi leinaba hainarami. Fall na su John da sagol ani asibu naitom famliba ahal oiraba nupa amada yonnaba hairami. Adubu John na sagol ani adu makoigi laibaki ningthauda yonba pamlami. Ningthaunasu mafamduda lakpada John gi sagol ani du ubada yamna pamlami. Adubu ningthaugi mantri duna John na sagol sing adubu huralakpa oiramgani haina ningthauda hairami. Masigi khudongchaba lawraga ningthauna John da sel amata piramba tawdana sagol ani adubu puraga satkre. John na ningthauda paisagi maramda hangluba matamda ningthau udu tuminna leisilaga satkre. Matam asida fall na su John bu aina sagol adu ahal oiraba nupa duda yolu haiba natra haina jeriklami. Aduga fall na amuka hanna khongba matamda sagol ani du fall gi manakta laklami. Adubu sagol ani sina maram oiraga ningthaugi sagol gari adu yam hapa bhora singda upsilami. Maduda ningthau adu yamna saurami. Adubu mahak leibak miyam amadi angam athok singdugi mamangda mahak wa amata hairamde. Aduga ningthauna John da sagol ani adugi mamal kaya lawgani haina hanglami. John na sagol ani digi mamal yamna wangna haijilami. Adubu ningthaugi mantri singna ningthauda John da sanpham adu pibagi mahutta mahakpu ningthaugi thabakta sizinanabagi damak konunggi thabak oina hapu haina inchilami. Maramdi karigumba John na konungda leiba tarabadi
ningthongna mahakpu ikaiba pibagi-damak John da laman khumba ngamgadawribani. John nasu ningthaugi konungda leiduna ningthaugi thabak tawbada yarami amadi mahak ningthaugi-damak thabak tawba haurammi. Matamduda ningthaugi mantrina John bu mai sakpa phoenix bird ama poraknaba paukhonsiyu haina insilami. Aduga hairiba firebird asibu porakpa haibasi araiba thabak ama oiramde. Mantrina makha tarai firebird adu porakpa haibasi yamna aruba thabak amani. Aduga madu John na kaidongai disu ngamloi. Adu oiragadi iningthongna John bu sibigi cheirak piba yaragani. Ningthongna su mahaki mantri gi idea adubu yamna thagatlami. Aduga John da su mantri gi wa adu hairami. Maduda John na su yarami. Amadi mahak madugidamak sem sarami. Adubu wafam asi Paul na khanglakpada thabak asi yamna kudung thiningai oiraba thabak amani haina John da khanghalami. Haibadi usik asibu thiba satkhiba miyoi amata amuk hanna halakhidrabani. John nadi ningthaugi singnaba asibu yathokibana mahak khongpham handokpa pamlamde. Paul na su John gi mateng pangba pambana John ga loinana umangda satlami. Umangda makhoina dream nut singbu urami. Dream nut sing adu firebird ki yamna pamjaba sinjakni. Aduga karigumba dream nut sing adubu firebird na sarabadi mahak yamna thuna tumthakigani. Adumna tawringai dai khoina firebird adubu yamna laina faba ngamgani haina Paul na John da hairami. Matungda makhoi animak firebird ki leifamdu yauruklami. Paul na John da firebird singdu lebak manungda leibani haina hairami. Aduga John na mafamduda dream nut kharabu langthoklaga firebird na thoklakpa ngairami. Firebird na dream nut singdugi manam tarakpada lebak manungdagi paithuraklami. Amadi dream nut sing adubu saraga mahak tumthakirami. John na firebird adubu fanabu hotnabada firebird adu mamit pangthuraktuna John bu koitan tanaba horaklami. Asumna usek aduna Paul amadi John bu tanarakpada umang pumbadu mai saklami. Firebird aduna John amadi Paul bu pharami. Matamduda John na firebird aduda mahak na pairakpa aroiba dream nut adubu langsilami. Firebird na madubu hek sabaga mahak tumthakirami. Mathangi ayukta firebird aduna tumba hagwatlakpada mahakpu punduna thamle haiba khanglami. John na firebird aduda yenglaba matamda firebird ki mamittagi mapi tarakpa John na urami. Madu ubada John yamna nungairamde. Aduna mahak na firebird pu thadoktuna paihankre. Firebird na masa phandoktuna paikiba matamda mahakki matu ama kelhorami. Aduga matu adu nimit ki mangalda langna ngalami. Paul na John da haujikti nahakpu ningthongna ngakpiraroi haina hairaklami. Adubu John na firebird ki matu asibu utlaga aikoina usik adubu fakhre haibasi ningthongna khangani haina Paul da hairami. Asumna John na ningthaugi manakta yauruklaba matamdadi ningthongna John gi wa adu thajaramde. Haujikti John bu sibigi cheirakpi naba puthorakle. Matamduda John na firebird ki matu adubu puthorakle. Adubu haujikti firebird ki matu adu ngalu haiba yadre. Maram asina ningthongna manaisingda John bu hatnaba yathang pikre. Asumna John bu sibigi cheirakpi naba hotnarakpa matam asida mafamduda firebird adu pairaklami. Madubu uraga miyam punamak yamna ngaknarami. Aduga makhoisu John na haikiba wasingdu thajaraklami. Masina maram oiraga ningthongna John bu sibigi cheirakpiramde. Madugi mahutta John bu promotion pirami. Adubu ningthodi haujikna hena mai hauna saurami. Aduna mahakna mahakki mantri da anoba plan ama sinnaba hairami. Yamna koina khallaba tungda mantrina ningthogda John bu mountain princess adubu naba thako. Masida John na mountain princess adubu porakpa suknum ngamloi. Karigumba ngamlakpa tarabasu mountain princess ado iningthaugi maharani oina phanglabasu yai hairami. Handak muksu ningthauna mantri gi idea adubu yamna pamlami. Amadi mahakna John bu mission adugi damak tharami. Haujik John mountain princess adugi leifam oiriba mountain adu yauruklami. Mountain princess ki leifam phawba yaugadoriba lambi adu un mapakna saba lambi amani haibasi John na khanglami. Aduga princess ki konunggi thong disu yamna athaba un mapakna oirami. Madubu thugai ba haibasi John gi mafamda oithoktabani. Matamduda John da yaurakiba firebird ki matu adu langna nganduna paithorakle. Aduga un mapaki thong duda thenglubada thong adu kaikre. Thong asina hek kaikibadagi konung manungdagi yamlaba ising chenthoraklami. Ising aduna pholbo senthaduna un matum tabagum phol leimaida takhirami. John na konung manung da changluba matamda mafamduda masing yamlaba nupi kaya tumduna leiba urami. Makhoi mayamdugi marakta asengba princess karambano haibasi John na khangba ngamlamde. Adubu firebird ki matu aduna nupi amagi manakta pasillaga nupi ama butumba haudoklami. Masidagi John na su nupi adu asengba mountain princess ni haiba khanglami. John na mountain princess ki fazaba ubada pumngau ngau khirami. John na mountain princess ta makhoi gi ningthona mahaka luhongba pami haina pau tamlami. Adubu mountain princess na karigumba nahaki ningthona aigi luhongba pamlaba amadi mahakna mathongna leiravadi makhongna thongna aibu lawro law hayu haina John da hairami. Asumna hairamlaga princess adu wanglaba singdudagi songthakre. John su mathoi fawba pamudaba makai princess adugi matung induna makhada songtharakle. Adubu Paul na makhoi animak pukanduna makhoi anibu manangalda tonghalaga pairakle. Numidangi matamda Paul na John gi mawong matung asibu uraga John na mountain princess asibu nungsijare haibasi khangle.
ꯐꯣꯜꯅ ꯖꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯪꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯦꯁꯅꯁꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯖꯣꯟꯕꯨ ꯄꯥꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯔꯕꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯦꯁ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯉꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯁꯨ ꯖꯣꯟꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯃꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯊꯦꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯖꯣꯟꯕꯨ ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯁꯟ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯣꯟꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯦꯁꯀ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯎꯅꯕꯒ ꯖꯣꯟꯅ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯦꯁꯇ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯦꯁꯄꯨ ꯄꯨꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯦꯁꯇ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯦꯁꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯟꯗꯤꯁꯟ ꯑꯃ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯦꯁꯀꯤ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯉꯝꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗꯇ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯦꯁꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯦꯁꯀꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯖꯣꯟꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯣꯟꯗ ꯇꯧꯅꯕ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯖꯣꯟꯅꯁꯨ ꯐꯣꯜꯗ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯦꯁꯀꯤ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯣꯜꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯣꯜꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯋꯦꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯥꯏꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯦ꯫ ꯖꯣꯟꯅ ꯐꯣꯜꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡꯒ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯅꯕꯗꯒꯤ ꯖꯣꯟ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯣꯟꯅ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯆꯦꯟ ꯀꯌꯥꯅ ꯋꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯊꯝꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯣꯜꯅ ꯖꯣꯟꯗ ꯑꯥꯏꯂꯦꯟ ꯑꯄꯨꯝꯕꯁꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯋꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅꯤ, ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯣꯟꯅ ꯋꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯍꯤ ꯈꯔ ꯌꯣꯠꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯕꯟꯗꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯊꯣꯛꯄ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯣꯟꯅ ꯋꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯄꯁꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯖꯣꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯛꯊꯤ ꯈꯜꯍꯜꯂꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯣꯠꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯝꯊꯣꯔꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄ꯭ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯐꯣꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯣꯟ ꯋꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯦꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯤꯀ꯭ꯔꯤ ꯍꯣꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯋꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯍꯥꯛꯊꯤ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯣꯠꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯍꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯥꯝꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯋꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯖꯣꯟꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗꯕꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯋꯥꯏꯈꯨ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨꯕు ꯖꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯏꯈꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯋꯦꯜꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯋꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥ ꯈꯪꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯖꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯣꯜ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯦꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯣꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯇꯣꯜꯗ ꯐꯥꯌꯔ ꯕꯥꯔꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯣꯟꯅ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯦꯁꯇ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯦꯁꯅꯁꯨ ꯖꯣꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕꯗ ꯖꯣꯟꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗꯒꯤ ꯕꯥꯏꯅꯣꯀꯨꯂꯔꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯐꯣꯜꯕꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯣꯜꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯕꯁꯤꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯣꯜꯕꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯐꯣꯜꯕꯨ ꯐꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯦꯁꯀꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯣꯜ ꯂꯩꯕ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯣꯜꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯀꯥꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯣꯟꯅ ꯐꯣꯜꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯄꯥꯝꯂꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯖꯣꯟꯕꯨ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯦꯁ ꯀꯤꯗꯅꯦꯞ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯖꯣꯟꯕꯨ ꯊꯕꯛꯇꯒꯤ तांथोक्लमी अदुगा निमित खरनीगी मतुंगदा जोनबु सिबिगी सेराक पीगदोरिबनी मतम अदुदा प्रिंसेसना फॉलगी मनाक्ता लाक्लमी हौजिक फॉल सिद्री महाक हिंगली प्रिंसेसना फॉलदा अइगी प्लान नमरम ओइरगा हौजिकती जोनदा हेन्ना अकनबा दशा तारे अदुना अइंगोंदा निंगथौगा अइगा लुहोंगबसिदगी नाथोक्नबा प्लान अमा लैरे हाइना हाइरमी मसिगी मतुंगदा प्रिंसेसना निंगथौदा लुहोंद्रिङैगी ममांगदा असौबा इसिंग पिकथना यावबा अचौबा सफु अमा यामना इंगबा इसिंग यावबा अचौबा सफु अमा अदुगा असौबा संगोम यावबा अचौबा सफु अमगा सफु अहुम सिपियु चफु अहुम सिदा इरुजरबदि अमुका हेना नहा ओंथोकपा ngamgani haina ningthौदा हाइरमी अदुबु निंगथौनदी मसिगी थबकसे पामलमदे मरम असिना निंगथौगी मियोइसिंगना जोनबु हाना चफु अहुम सिदा इरुजहनसी हाइना हाइरमी करिगुंबा जोनना चफु अहुम सिदा लुप्तुना इरुजरुरबदि महाक सिगिदोरिबनी मरम असिदगी जोनबु कन्नबगिदमक प्रिंसेसना फॉलदा असुमना हाइरमी मदुदी असौबा इसिंग यावबा सफुदुदा प्रिंसेसकी मबोकी खुदोप अदु थादरबा अदुगा अयिंगबा इसिंग यावबा सफुदुदा फायरबार्टकी मतु अदुबु थादरबा अदुगा असौबा संगोम यावबा सफुदुदा लाइफ एंड डेथ फ्लावर थादरबदि जोनगी पुंसी कनबा ngamgani फॉलना लाइफ एंड डेथ फ्लावर अदु कदाइदगी फंगदगी हाइना प्रिंसेस ता हंगलमी प्रिंसेसना लई अदु पृथ्वीगी अरोइबा काचिंदगी फंगनी हाइना फॉलदा हाइरमी फॉलना लई अदु हेक लुनाबो होतनाबदा मतम सांगना संगनी हाइना खुमलई अदुबु प्रिंसेसना नहाकी अयांगबा स्पीड अदुबु सिजनरबदि थबक असि खुदकता पांगथोकपा ngamgani हाइना फॉलगी मथौना हापलमी निंगथौना नोंमैना कापखिबदगी सोक्लबसु फॉल जोनबु कन्नबगिदमक लई अदुबु हेक लुनाबा सत्ख्रे मथंगी अयुक्ता प्रिंसेसना हाइखिबा सफु अहुमदु थौरांग तौरे निंगथौना महाकी प्रजा मियामदा महाकना तौगदोरिबा थबक अदु करिनो
हाइबदु लाउथोक्तुना खंगहलमी तौगदोरिबा थबक असिना जोन द पीबा अरोइबा चांस नि थबक असिदा जोन न माय पाकपा ngamlabadi mahakpu thadokani asumna hairaga John bu ising asabana pikthana yauraba safududa thadharami adubu princess na lona mabuki khudop adubu safududa hapsilami khudop adugi magic power na John asaba ising yauraba safududagi thoklakpa ngamlami amade amuk hana mahak ayingba ising na thanna yauraba safududa tasilami madubu uraga ningthongna phajilliba firebird adu yamna hongna khonglaklami mahaki khonjel adu tabada John ge firebird matu adu langna nganduna paithuraklaga ayingba ising yauba safududa tasilami masigi matungda John aroiba safu haibadi asoba sangom yauba safududa tasilami princess na fall lakpa yamna khawrang ngairami nakal amada fall so life and death flower adugi manakta yawraklami leidubu hektringei da fall na princess na haikiba wa amaning singlai madudi kanagumbana lei adubu heklurabadi mahak adu soidana maki sigani haikibadu adubu fall na mathwai pamu balaitana lei adubu heklami nakal amada sumiye kudingmakna John sikre haina khalami maduda makoi pumnamak yamna nungaitana konungdagi satna kiba hawraklami matam maduda life and death flower adu atiyadagi paitharak sangom yauba safududa tasilami masidagi safududagi John prince amagi fidget leitenga loinana thoklaklami madu ubada kalakpana thallaba ningthau adu asaba ising yauba safududa songtharami adubo mahak naha oithokpagi mahutta jawraba kongol amagi manungda fajilaga leikre madu ubada lebak miyam pamba yamna harawnarami amadi makoina John bu anoba ningthau oina khalami John amadi princess na fall bu thiba thoklaklami hojik fawbadi fall sidri adubo mahak na life and death flower adubu heklurabanina mahak thuna siragani haina khanjarami adubu princess na fall da asum nahirai madudi life and death flower na supna tangi nangbu sangyeng amakhak tawbani hojikti sangyeng aduda nahak mai pakli haina aduga mountain princess ka John ga luhongkhraba matungda happy ending ga loinana nungsibana pik thallaba Russian fantasy film ase loisinki pumnamakpu amukka hanna khurumjari.